Чӑвашсен тӗп хули никӗсленнӗренпе 554 ҫул ҫитнине халалланӑ уявӑн тӗп пайӗ шӑмат кун иртӗ. Тӗрлӗ фестиваль, конкурссемпе ӑмӑртусем, истори пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем, фейерверк. Шупашкар хулин кунне халалланӑ уявра пин-пин ҫын савӑнӗ. Пӗрисем Мускав ҫыранне, теприсем юрӑ уйне васкӗҫ. Пултарулӑх бульварӗ те хӑнасене кӗтсе илме хатӗрленет. Анне палӑкӗ те хӑй ытамне чӗнет. Уявӑн паллӑ мероприятийӗсем ҫурлан 18-мӗшӗнчех пуҫланаҫҫӗ. Ҫак кун юрӑ уйӗнче 15 сехетрен пуҫласа 18 сехетчен спорт фестивалӗ иртӗ. Баскетбол вӑййин чемпионачӗ, тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсем, ӑсталӑх лаҫҫисем, шахмат турнирӗ пулать. Шыв спортне кӑмӑллакансем авӑрлӑ кантраран тытса катер хыҫҫӑн хум тӑрӑх ярӑнса вейкборд енӗпе иртекен уҫӑ ӑмӑртусене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫурлан вунтӑххӑрмӗшӗнче Шупашкар кӳлемӗшӗн акваторийӗнче ачасен пӗрремӗш регатине ирттерме палӑртнӑ. Вӑл парус спорчӗпе кӑсӑкланакан ҫамрӑк спортсменсене пухӗ. Уява ҫемьепе ирттерес текенсене Чапай скверне йыхравлаҫҫӗ. Хальлӗхе эпӗ ахаль куркапа чей ӗҫсе уҫӑлатӑп пулсассӑн Шупашкарӑн ҫуралнӑ кунӗнче кунта килекенсем чӑн-чӑн сӑмаварта вӗретнӗ пехетлӗ чей тутанса киленме пултараҫҫӗ. Уҫӑ тӳпе айӗнче Сӗтел витти сарса хӑйне евӗрлӗ апатланса чей ӗҫсе парне илме те май пур. Ҫавӑн пекех ҫак уява пухакансене телефонсемпе фотоаппаратсене илме ан манӑр тесе калас килет. Ма тесессӗн кунта ятарлӑ ӳкерӗнмелли зонӑсем йӗркелӗҫ. Арт-пикник 15 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен ӗҫлӗ. Ҫурлан вунтӑххӑрмӗшӗнче юрӑ уйӗнче пӗрремӗш хут Чапай ҫулӗ Эдуро чупу пулать. Унта мотоцикл спортне кӑмӑллакан 300 ытла хастар хӑйсен вӑйне тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Ӑмӑрту иккӗмӗш кунӗ Ҫӗнӗ хула микрорайонта иртӗ. Шупашкар спортпа туслӑ хула. Хӗрлӗ тӳремре ҫак кунах Пӗтӗм тӗнчери кӗрешекенсен Чемпион кубокӗ професси турнирӗ иртет. «Спартак» стадионра Чӑваш Республикин спорт федерацийӗсен ӑмӑртӑвне ирттерме палӑртнӑ. Хӗрлӗ лапамра вара йӑлана кӗнӗ пекех юрӑ-кӗвӗ сасси самантлӑха та чарӑнмӗ. Шурӑ Шупашкарӑмӑр ҫӗршыври тӗрӗ ӑстисене Раҫҫейӗн тӗрленӗ картти фестивальте пухӗ. Ҫурлан вунтӑххӑрмӗшӗнчех Шупашкар телейлӗ ачалӑх хули ачасен фестивалӗ уҫӑлать. Ун шайӗнчех «Аистенок» ҫемье пултарулӑхӗн конкурсӗ те ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Бахтияр Велиев.